Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Koma awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Adamu ndi Hava kalelo Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdali Ndi nthawi yabwinonso ino imene timakhala tikupitiriza kuphunzira kuchokera buku lopatulika. Pa pologalamu ya lero ndipo imene ili pologalamu yathu ya namba 34 imene takhala tikuphunzira zokhudza banja, tionaponso phunziro lina lofunika pa banja. Pa pologalamu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire pologalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies, amene sakutidziwitsa kuti tsopano pano atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere, kuyamba mu chaka cha 2027 mu January mpaka na chaka cha 2028 mu November. Ayenera kukaphunzira umenewu ndi munthu otani? Munthu wamuna wa mpingo wa Khristu, oti ali pa banja kapena ayi, komanso kuti ali ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu, mwina ndi ena, adziwitseni za uthenga umenewu kuti sukulu imeneyi mwayi uja watsegulidwa ndipo ndi yaulere kwa zaka ziwiri. Pamapeto tipereka nambala imene mukugwiritsa ntchito mukafuna kufunsa zokhudza sukulu imeneyi komanso mukafuna kufunsa zokhudza msonkhano umene ndifuna ndinene pano. Kuti Church of Christ alinso ndi msonkhano umene udzakhalepo pa Mitundu Community Day Secondary School kuyamba pa 14, 15 komanso pa 16 August chaka chino cha 2026. Msonkhano umene unso ndiofunikira kwambiri kuti tidzakhale nawo, kuyitana wina aliyense amene ali wampingo wa Khristu komanso wina aliyense amene ali wampingo wina uliwonse ali ovomekezeka, olandiridwa, kudzalandiridwa kudzafika pa msonkhano umenewu. Namba imene tipereke pa mapeto ndi namba imene mungagwiritsenso ntchito pofuna kufunsa za sukulu komanso kufunsa zokhudza msonkhano umene uli mkudzawu. Monga mmene ndafotokozera kuti programu yathu ino ndi ya namba 34, tifuna tionepo tupitirize kuphunzira zokhudza banja, ndipo tiona kuchokeranso phunziro imene lero sabata yatha, programu yathu ya namba 33, imene Paulo wayamba waphunzitsa Akhristu aku Akorinto zofunikira pa banja. Programu yathu yambuyo muja tinaonapo zimene Paulo anawuza kunena kuti ena mwa iwo anali mu zinthu zina zolakwika, ndi tsopano anawuza kuti izi zosayenera kuti mukhalemo yayi. Ndiye mu chapter chake cha 7, imene programu yathu ya namba 34 imene tiuphunziremu, tiona tsopano Paulo akufuna tithandize kuti kodi ifeyo tingathane bwanji ndi mayesero m'banja kapena mayesero amene amabwerapo munthu akakhala pa banja. Mu chapter 6 Paulo anakambamo zokhudza chiwerewere, chigololo komanso dama. Anadzudzula kuti zosayenera, komabe anawuza kuti ena mwa inu munali mmenemu, munali anthu amene mumapanga zinthu zosiyanasiyana, koma kukhala mu zimenezi sungakalowe moyo osatha nawo za zimenezo. Ndiye tsopano mu chapter 7 afuna apatse solution yoti kuti muthane ndi zimenezi mutani tsopano. Ndiye tionapo ndithu kunena kuti phunziro lathuli tiona njira imene Paulo afuna wauze kuti azathu aja aku Akorinto atani, ifenso titani. Tuzindikire kunena kuti zimene anakumana nazo azathu aku Akorinto ndi zimenenso ifenso masiku ano tingakumane nazo pa moyo wathu, ndi zimene anthunso tikukumana nazo pa moyo wathu. Ndi anawuza kuti ayenera kuti achite chani, ndi anawuza kuti ayenera kuti asinthe ngati afuna kukalowa kumwamba. Ndipo mu chapter 7 amafuna kuwapatsa njira yonena kuti musinthe, njira imene mungalondole ndi iyi, kapena njira imene mungatsate ndi iyi, kapena njira imene mungayendemo ndi iyi, ndi zimene amawuza. Ndiye tikamaona mu chapter 7 Paulo anawuza ndithu makamaka powauza zimene anamulembera mu chapter 7 pa verse yake ya 1, tione kuti anawuza kuti achite chani kuti athane ndi mayesero pa banja. Verse yake ya 1 chapter 7 1 Korinto akunena kuti, "Koma za izi munalembazi," ndakuti izi zimene munandilemberazi, ati anamulembera zoti chani? Kuli bwino kwa munthu kusakhudza mkazi. Ndi anthu aja anamulembera kuti kodi ndi kwabwino kuti munthu asakhudze mkazi? Mwina nkutheka iwo aja sanamumvetse bwino chapter 6 chimene Paulo amaletsa dama, chigololo. Ndamona ngati amene waletsera izi ndiye kuti sikuyeneranso kukhudza mkazi. Nthawi zina vesi imeneyi anthu amayimva ngati kuti Paulo akunena kuti Akuwauza iwo aja ngati kuti asakhudze mkazi ayi, koma Paulo akunena kuti izizi zimene inu munandilembera, munandilembera kuti kodi nkwabwino kuti munthu asakhudze mkazi? Ndiye Paulo akuti aa, ndiye kuti mwinatu simunandimvetsetse bwino anthu inu. Ndifuna mumvetsetse, Paulo chimene amaletsa sikukhudza mkazi, koma amaletsa kukhudza mkazi amene asali wawo. Ndiye Paulo uja akuwauza kunena kuti kodi mufuna mudziwe, andikupatsani njira, chifukwa mwina simunandimve bwino. Ndiye kuti ngati ndakuletsani dama, chigololo, ndimaona ngati kuti ndanena kuti basi munthu asakhudzenso mkazi ayi. Koma anayamba kuwauza kuti chani pa vesi yake ya 2? Pa vesi 2 akunena kuti, koma chifukwa cha madama munthu yense akhale naye mkazi wa iye yekha, ndi mkazi yense akhale naye mwamuna wa iye yekha. Ndiye Paulo akunena kuti pajatu cholinga cha ine nchoti ndifuna ndikuletseni dama, chigololo. Ndi ngati mufuna kupewa izi chifukwa cha madama anu amene nanu munalimo, chapter 6 verse yake ya 9, ndifuna zitere kuti musapezeke mu vuto limene la dama. Ndifuna mutere murani? Akuti aliyense akhale naye mkazi wa yekha komanso mwamuna wa yekha. Ndati Paulo akunena kuti zimene munandilembera zoti munthu asakhudze mkazi, simunandimve bwino mwina, koma chimene ndifuna kunena chani? Munthu ukafuna kukhudza mkazi, ukhudze ndithu, koma akhale mkazi wa iwe wekha komanso mwamuna akhale wa iwe wekha. Koma ine chimene ndakuletsani nchakuti munthu asakhudze mkazi amene asali wa iye yekha, asakhudze mkazi amene asali wake. Ndeti Paulo akamba za dama kunena kuti mumvetsetse ichi. Tisayiwale, pali kusiyana pakati pa dama ndi chigololo. Chigololo chimapangidwa munthu amene ali pabanja akusiya mkazi wake amene mwamuna wake akagona ndi munthu wina, pamene dama ndi munthu amene asali pabanja. Koma onsewa ndi machimo. Ndakunena kuti mupewe madamawo ndichi. Mukamaonanso vesi imene Paulo akupanga address chinthu chimodzi kapena kukamba za chinthu chimodzi cha dama pa vesi ya 2, koma chifukwa cha madama, akamba za madama. Ndiye munthu kumafunsa kuti, ah, ndikuti anthu sakhala pa chigololo ayi. Koma Paulo chimene anena chani? Paulo amadziwa kuti munthu ukangokwatira, malingana ndi lamulo la Mulungu, Mulungu amayembekezera kuti suyenera ukapezekanso mchimo la chigololo. Zimangokhala zovuta kuti munthu amakapezekanso mchimo la chigololo. Koma chifukwa Paulo anena kuti akamba za dama chifukwa chake nchani? Adziwa kuti munthu akhozofuna kugona ndi mkazi kapena ndi mwamuna ifoti sanakwatire, koma ukangokwatira ndoti za dama zija ziti. Ndi chifukwa Paulo akuwuza kuti chifukwa cha madama anu wina aliyense akhale ndi mkazi wa iye yekha. Ndiye Paulo amayembekezera kuti munthu akakhala ndi mkazi wa iye yekha, Mulungu amayembekezera kuti ukakhala ndi mkazi kapena mwamuna wa iwe wekha, zokagonanso ndi mkazi wina kapena mwamuna wina wakunja zimakhala ngati zatha. Unfortunately, ungokhala kuti munthu uyu ali mvuto. Ndiye Paulo akunena kuti chifukwa cha ichi aliyense akhale ndi mwamuna komanso ndi mkazi wa iye yekha. Ndakunena kuti ngakhale akamba kuti chifukwa cha madama, tisayiwale chinthu ichi, si cholinga chokhacho chimene munthu ungakwatirire kuti ndisagone ndi mkazi wina. Todziwanso nthawi zina ukakwatira, Mulungu amatha kudalitsani kukhala ndi mphatso ya ana, zimatha kuchitikanso motero. Ndakunena kuti inuyotu mudziwe chinthu ichi, chilakolako muli nacho ndithu, mufuna ndithu kugona ndi mkazi, mufuna ndithu kugona ndi mwamuna, koma Mulungu mmene anazikozera, anazikoza kuti chilakolako chiyenera kutha ndi mwamuna wako kapena ndi mkazi wako yekha, osati kwinanso ayi. Ndiye akuwauza kuti ndakupezeranso zimene ndinakuletsani zija mumapanga musanakwatire, mumagona ndi akazi ndi amuna, zija nzolakwika. Koma ngati mungafuna kuti mulandire chilolezo cha Mulungu kuti mukhoza kugona ndi mkazi uri, mukhoza kugona ndi mwamuna uri, chilolezo chilipo, muchite chani? Mungopeza mkazi wanu yekha, mungopeza mwamuna wanu yekha. Mungangotero, Mulungu adzaloleza kuti amene igona naye, amene panga chimene ukuchiganiziracho. Pa vesi yake ya 3 ndi vesi yake ya 4, Paulo anapitiriza kunena kuti pa vesi yake ya 3, mwamuna apereke kwa mkazi manga wache, koma mwamuna apereke kwa mkazi manga wake pa vesi ya 3, koma chimodzimodzinso mkazi kwa mwamuna wache. Ndakunena kuti ndikufuna ndikupatse njira yoti muthanirane ndi vuto lanuli la dama komanso la chigololo. Ndiye kuti muthane nalo, ndikufuna mudziwe ichi: munthu wina aliyense akhale ndi mwamuna wake yekha. Ndakunena kuti mukampeza ameneyo wanu yekhayo, mkazi wanu yekhayo, mwamuna wanu yekhayo, akuti udindo wanu tsopano nduti zija mmazi ndakuletsani kunja zija mukhoza kuzipangano mukatipeza mkazi wakoyo kapena mwamuna wakoyo. Ndati Mulungu akunena kuti musapange kunja, koma mupange mkati, ndipo mukapanga mkatimo ndi zimene Mulungu akufuna. Pa vesi yake 4 anapitiriza kunena kuti mkazi alibe ulamuliro pa thupi lache la yekha, komanso mwamuna pa la mwamuna ndiye, koma momwemonso mwamuna alibe ulamuliro pa thupi la iye yekha, koma mkazi ndiye. Ndakunena kuti mudziwe chinthu ichi, mwamuna kapena mkazi alibe ulamuliro pa thupi lawo. Aliyense ayenera kuzindikira chinthu ichi. Ndakuwauza kuti ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri. Muzindikire chinthu chimenechi, mudziwe chinthu chimenechi. Adziwe zonena kuti chani, aliyense ali ndi udindo. Ngati mwapanga chiganizo kuti ndikwatirane ndi mwamuna uyu, ngati mwapanga chiganizo kuti ndikwatirane ndi mkazi uyu, sizoyeneranso kuti mkazi adzikanena kuti ah, lero sindifuna kugona ndi inu, kapena mwamuna adzikanena kuti sindifuna kugona ndi inu. Akuti Mulungu sanazikonze choncho. Mulungu anazikoza kuti ngati anthu mwakwatirana, zimene mumazisowa kunja kuja, zimene zinakapangitsa kuti anthu mudzipanga zinthu za madama, zithe. Zitha bwanji? Muyenera kupeza mwamuna wa inu nokha. Kapena zitha bwanji? Muyenera kupeza mkazi wa inu nokha. Ndiye mlembi akunena kuti pamene mwapeza uja, si nthawinso yoyenera kuti mkazi adzikanena kuti sindifuna kugona ndi mwamuna wanga kapena sindifuna kugona ndi mkazi wanga. Sizoyenera. Chifukwa chake ndi chani? Mulungu anayika mu banja kuti ugone ndi mkazi kapena ndi mwamuna oyenerera pamaso pa Mulungu. Ndi zimene Mulungu akunena, ndi zimene Mulungu akufuna. Ndi akuwauza iwo aja kunena kuti izi muzidziwe. Ndakuuza kuti ngati mmaganiza ngati kuti limene kuti usakhudze mkazi, aa, mukhudze ndithu, koma angokhala wako, asakhale wa munthu wina ayi. Ndipo akakhala wako, ndipo akupitiriza kunena kuti anthu pamene mwakwatirana muzindikire chinthu ichi: mamuna alibe mphamvu kapena alibe ulamuliro pa thupi lake, mkazinso alibe mphamvu kapena alibe ulamuliro pa thupi lake. Alibe ulamuliro bwanji? Alibe ulamuliro pa zimene iyeyo akuchita. Ngati munthu wakwatira, uyenera kupereka mangawa ako kwa mkazi wako. Ngati munthu wakwatira, uyenera kupereka mangawa ako kwa mwamuna wako. Ndipo pofuna kupewa chigololo pa banja, kunena kuti mudziwe ichi, aliyense ali ndi udindo othandiza kuti chigololo chisachitike pa banja. Mwathawa dama pokwatira, ndiye ngati chimene mwathawira dama pokwatira, mwakwatirana, kenako mwamuna kapena mkazi safuna kugona ndi mwamuna wake kapena mkazi wake, ndiye kuti zupangitsa kuti chigololo chija chibwerepo nthawi zina. Ndiye Paulo akunena kuti, komanso Mulungu akunena kuti zosayenera kutero. Chofunika ndi chani? Anthu ngati mwakwatirana, mudziwe kuti muli ndi udindo pa banjapo. Mamuna alibe ulamuliro pa thupi lake, mkazi alibe ulamuliro pa thupi lake. Ndipo pokhapo pamene Mulungu analoleza kuti zitha kuchitika ndi pamene anthu mwakwatirana, ukhoza kugona ndi mkazi wako, ukhoza kugona ndi mwamuna wako, mmene Mulungu anazilozera. Mulungu anazikoza motero, anazivomekeza motero, anazivomekeza motero pofuna kuwauza iwo aja kuti amvetsetse kuti izi ndiye chifuniro cha Mulungu. Ndipo Paulo akuwauza kuti njira imene mungapewere madama ndi ndikupeza mkazi wako, kupeza mwamuna wako. Mukakupezana ngati banja, mukakwatirana, aliyense adzigona ndi mkazi wake, aliyense adzigona ndi mwamuna wake. Zikatero ndi kuti banja limenelo limene Mulungu akufuna. Izi ndi zimene Paulo amawuza anthu amenewa kuti ichi muchidziwe ndithu, ndipo ichi mukhalemo. Amafuna kuti anthu ajakhalemo. Mufake njani? Tisayiwale kuti Paulo akuwauza kuti ena ndutu munali motero paja, ena ndutu muchoka ku mtundu otere, muchoka kumalo kumene kuli kotere. Ndakuwuza kuti izi ndiye zoyenera pa munthu wina aliyense. Akuwauza zinthu zoterozo pofuna kuti aliyense amvetsetse moyenerera. Popitiriza, Paulo ameneyi pofuna kuti awathandize azathu aja kuti adziwe ndithu, amvetsetse kuti chofunika ndi chani, zimene ifenso zili zofunikira kwambiri kuti timvetsetse kuti chofunika ndi chani, tidziwe kunena kuti anthu tikakwatirana, tili ndi udindo kapena kuthekera kothetsa chigololo kuli m'manja mwa anthu awiri aja. Ndipo pofuna kuonetsa zimene zanenera kuti mwamuna alibe ulamuliro pa thupi lake, mkazi alibe ulamuliro pa thupi lake, chimene amafuna kunena kuti chani? Amafuna kunena kuti mkazi pamene wafuna mwamuna wake, mwamuna wake apezekepo; mwamuna amene wafuna mkazi wake, mkazi wake apezekepo. Ndi chimene afuna kunena. Mukatero, zija mumachita poyamba zija simukabwererakonso. Koma mukapanda kutero, anthu inu mudzabwereranso kwanu kuja. Mudzabwereranso ku moyo wadama uja, mudzabwereranso ku zinthu zolakwika zija. Chifukwa ndi chani? Amene amayenera kuti akuthandize kuti usabwerere, akukuthandiza kukankha kuti ubwerere. Ndakuti sizoyenera kuti zitero. Ena anali pa chigololo, nkutheka ena amapanga chigololo kapena anali pa chigololo chifukwa pa banja pawo analibe ulamuliro pathupi pa mkazi wawo, kapena alibe ulamuliro pathupi pa mwamuna wawo. Ndipo chimenecho chifukwa mupeza kuti taonapo mabanja anthu ena ake avuta ndithu. Upeza kuti mabanja avuta, zatha basi, keta kwati basi alisadzipanga zake, zimathochitika ndithu, anthu ena zimathotero. Koma zikubwera ifake ndi cha chifukwa chonena kuti nthawi zina ena alibe ulamuliro kapena ali ndi ulamuliro pa thupi lawo. Mkazi wawo akafuna, amene amuna akafuna, amati ine zimenezo ayi, lero sindifuna, ndiye akuyika ulamuliro pa thupi lawo. Koma kuti Mulungu sanazikonze choncho. Chifukwa sanazikonze choncho, afuna kuti anthu mukakwatirana musabwererenso kumoyo wanu wakale. Chifukwa mphunzitsi wathu chapazo ena ndulu munalotere, munalotere, munaladama, munachigolo, munali mu zinthu izi, koma pano munasintha. Tsopano kuti mupitirize kusintha, mukapeza mkazi wanu, mkazi asakhale ndi ulamuliro pa thupi lake, mwamuna asakhale ndi ulamuliro pa thupi lake. Kukhudza mkazi kapena kukhudza mwamuna yekhayo amene munakwatirana naye ndi chimene Mulungu akufuna. Ndi pamene wachamene kuti monga mmene unembera, sikwabwino munthu kukhudza mkazi, aa, koma osakhudza mkazi amene asali wako. Banja labwino likhale lakuti mwamuna komanso mkazi onse ali ndi mtima ofuna kuthetsa chigololo. Chikhale cholinga cha banja lawo kunena kuti ndikhalepo nthawi zonse pamene mwamuna wanga akundifuna, ndikhalepo pamene mkazi wanga akundifuna. Zikatero zidzathandizira kuti asabwererenso kumoyo wawo wakale. Anapitiriza pa 1 Korinto chapter chake cha 7 pa verse yake ya 5 ndi verse yake ya 6. Anayankhula mawu onena kuti pa verse 5, musakanizana, koma ndi kuvomerezana kwanu ndiko kwa nthawi, kuti mukadzipereke ku kupemphera ndi kukakhalanso ndi mukakhalenso pamodzi, kuti Satana angakuyeseni chifukwa cha kusadziletsa kwanu. Koma ichi ndinena monga mwakulola, si monga kwa lamulo. Ndi pa verse yake ya 5 ndi 6 akunena kuti nthawi zina zimatotheka pa banja, mwapanga chiganizo kuti mwina ndikupita, zimathochitika mwina mwamuna kaya mkazi apita ku msonkhano, apite ndithu. Mwina zikozotheka kuti mkazi apita ku sukulu kaya mwamuna apita ku sukulu pa zifukwa zina, amathopita ndithu. Koma kuti zikamachitika choncho zikhale kwa kanthawi. Chifukwa chani Paulo akuwauza za kanthawi? Akukumbukira kumene munthu naye sakuchoka. Kodi kumene mukuchoka inu, mkazi wanu akachoka kukakhala zaka zaka, kapena amuna anu, timaona amuna ena amachoka pano pita ku Joni kukakhala zaka zaka, asiya mkazi kuno. Kodi Mulungu anazikonza kuti zilero? Kodi chimene Mulungu anakonza kunena kuti mwamuna amene mkazi akhoza kukhala malo osiyana koma kwa kanthawi kochepa, komanso mukhale kuti mwagwirizana. Nthawi ina ndakaonapo banja lina limene mwina mwamuna amanena kuti mkazi wanga ayandikana kuchipindako. Chifukwa chani kufunsa mkazi ati, ari ndusala. Munauza amuna anuwo? Ayi. Banja liyende choncho. Mulungu akuti mukakhala pa mgwirizano umenewo muitokhala mwavomerezana. Amuna anga, akazi anga, pano ndifuna ndipange zakuti ndi mbali iyi mwina tiyimako kayi kwa masiku ochere. Chabwino, chabwino. Koma osati wina angobwera kuti akuyambira lero namba basi ndambosala, ndeti mwezi wonse uno ndikusala, ndikusala, ndikupempherera zakuti ndese tigonanso ndino. Akuti zisatero, zikhale zilogwirizana koma kwa kanthawi kochepa. Chifukwa chani akunena kwa kanthawi kochepa? Akuti mungayesedwe, Satana angakuyeseni chifukwa cha kusadziletsa kwanu. Mukamapanga chiganizo chakuti mwamuna ine musiya apa kayi, mkazi ine musiya apa, chikhale mwagwirizana komanso ikhale kwa kanthawi kochepa. Kuopa chani? Satana amadziwa ndithu kuti nthawi yabwino yomuyesa munthu iyi ndi iyi. Satana sopusa. Ndakuti musalole kuti mwamuna apite uku, mkazi apite uku. Timaona zimene zoti amuna ena anapita ku Joni kukakhala zaka zaka. Kena kwa lumeo cha kufusa, koma amene aja alibe mkazi mwe. Ali naye mkazi koma amene sotudziwe funa ali kutali. Zosayenera kuti zitero. Ndi anthu ena amathola, mkazi wanga tuli nagwirizana kuti ndipite Joni. Ndazi lazima mathola chikali magwirizana. Akazi anga ndipite Joni, ndikakhalako zaka ziwiri, zikatha zaka ziwiri ndibweranso, okay. Kapena chaka chino ndibweranso, okay. Upita kumene kucho. Kena ukapita kumene kucho ukapeza kuti chani? Ukapeza kuti chaka choyamba chatha sizuyenda. Chachiwiri chatha kena kuti koma ndimati ndibwera kabwera zaka ziwiri koma sindibweranso ndionjezere chaka china. Ndati pangano lanu ndi zimene mwachita apa zagwirizananso kani? Mwaphwanya pangano. Ndakunena kuti zosayenera kutero. Sizoyenera kuti mamuna asiye mkazi wake nthawi yayitali, ayi. Ndiyoti cholinga chimene munakwatirirana, cholinga chimene unakatengera mkazi kapena mamuna chaphwanyika, chifukwa kuti chimene ukwatirire china, chimene ukakwatirire cholinga china nchani? Muthawe dama. Nengati wakwatira mkazi kumusiya iwenso uchokapo, kapena mamuna umusiye uchokapo, ndoti dama lithawidwanso ngati sizithekaso. Ndakuona kuti ndi chinthu chofunika kuti ifeyo pokhala Khristu tikumbukire pamene takwatira, pamene tatenga mkazi, tidziwe kuti chofunika ndi chani. Ndakuona kuti tikatero, ngati tasiyana kwa kanthawi kochepa, zitokhazo, komanso tibwererenso. Ndi chinthu chofunika kuti ngati anthu mwakwatira, mukumbukire cholinga china chimene munakwatirira, osayiwala. Osamati, "Hayi, ine ndinopirira, ine hayi ndikakhala kuyocho," kapena, "Mkazi wanga ngopirira." Ah, Mulungu sanazikoze choncho. Akuti kuti Mulungu afuna kuti ngati musiyane, kukhale koma kwa kanthawi kochepa. Sichoyenera, sichololedwa pamaso pa Mulungu kuti, kapena sichifuniro cha Mulungu kuti munthu apange chiganizo payekha. Mulungu sanakonde kuti zitero. Koma anthu mwafuna kupanga chiganizo, mamuna ndi mkazi, mutokhala mwakambirana ndipo mugwirizana, aliyense wavomera, osati wina wapanga kwa yekha. Komanso kugwirizana kwathu akuti kukhale kwachani? Kwa kanthawi. Ndati cholinga chimene Mulungu akufuna chakuti ngati anthu mwakwatirana, afuna kuti muzikhala pamodzi nthawi yayitali, osati mwamuna amakhala Blantyre, mkazi amakhala Lilongwe, mwamuna ali kuZuzu, wina ali kuZomba. Mulidi busy kusaka ndalama, koma mukuphwanya pangano la Mulungu la pabanja. Pa 1 Korinto chapter 7, pa verse yake ya 7, ananena kuti, "Koma bwezi anthu onse akadakhala monga momwe ndili ine ndekha. Koma munthu aliyense ali nacho mphatso ya yekha kwa Mulungu, wina chakuti, wina chakuti." Ndakunena kuti Paulo akunena kuti zinakakhalanso zabwino mwina munthu wina aliyense anakakhala payekha ngati mene alili, kapena anakhala ngati iye Paulo anene osakwatira. Koma chimene afuna kunena pa, Paulo sakunena kuti munthu usakwatire kapena ukakwatira zolakwika. Ifa tayankha kale pati imeneyo. In fact, Paulo afuna kuti anthu akwatire, koma akunena kuti nthawi zina zimatha kutheka kuti pa zolinga zako kuona kuti, "Ah, ineyo koma sindingakwatire." Mwina kutheka kudziwa vuto limene uli nalo, ndi chinthu cha nzeru kuti usakwatire ndithu ngati ukudziwa vuto limene uli nalo. Ndakunena kuti sikuti pali vuto, sipali zolakwika munthu kukhala payekha. Munthu ngati ulibe kuthekera kokhala ndi mkazi kapena ndi mwamuna, chimene akunena pachani, palibepo vuto, khala ndithu pawekha. Nthawi zina taona mabanja ena ifo kuti munthu aitodziwa kuti ine ndili ndi vuto, sindingakhale ndi mkazi kapena ndi mwamuna, kenako ukakwatira, kenako mauja zakavuta, kenako mauza kuti banja chasokonekera. Lasokonekera pati? Mwina munthu umadziwa vuto lako, koma makalowa mbanja udziwa kuti uli ndi vuto, kuyembekeza kuti likayenda, kuyiwala kuti chimene zako ina yakulowera akuthawa padama kunjako, zimene mkatimozo mwina sazipezamo chifukwa cha vuto limene munthu uli nalo. Ndakuti ndi chinthu chofunika kuti uchiganizire, uchidziwe kuti ndilowere uku kapena ndisalowere uku. Ndiye Paulo akunena kuti chigololo nchotheka kuchipewa, dama lotheka kulipewa, koma chofunika ndi chani? Aliyense apeze mkazi woyekha, ndipo akampeza, aliyense asakhale ndi thupi pa ulamuliro wake, koma mamuna aone mkazi wake, mkazi wake aone mwamuna wake. Ndipo mukakwatirana, pangani kuti chigololo kapena munthu asabwerere ku moyo wake wakale wadama. Mupanga bwanji? Mamuna apezeke pamene mkazi wake akumufuna, mkazi apezeke pamene mwamuna wake akumufuna. Zikatero akuti lidzakhala banja labwino. Ngati mwasankha kuti mupumireko pang'ono pa zifukwa zina, akuti mugwirizane, koma pasakhale nthawi yayitali, kukana cha Satana angakuyeseni. Ndiye Paulo akupereka ndithu malangizo abwino, akupereka ndithu njira yabwino yofuna kupewera dama. Njira yabwino yopewera dama ndi chani? Tiyeni tikwatire, tiyeni tikhale ndi mkazi wathu, tiyeni tigone naye, tiyeni tipange zimene Mulungu akufuna, koma akhale mkazi wa ife, wa ife tokha, mwamuna wa ife tokha. Zikatero dama kapena chigololo tidzachipewa. Kodi mabanja athu tikuyesetsa mwamuna kapena mkazi kuti amuna athu kapena akazi athu apewe chigololo, kapena tikuwakankhiziranso ku chigololo, kapena tikufuna tabwezerezenso ku moyo wawo wakale? Paulo akunena kuti tiyeni tikumbukire kuti ndi zotheka kuthawa chigololo. Izi zimene Paulo amafuna atiphunzitse pa phunziro lathu muli kumene 1 Korinto chapter 7, verse yake 7 mpaka verse yake, verse 1 mpaka verse yake 7. Phunziro lathu likubwera tiona verse yake 8 kumatsika munsi, kuona kuti akupitirizabe kutiphunzitsanso maphunziro anji makamaka pa banja lathu. Paphunziro la lero munali ndine malo anu Vinjero Gondwe. Tikumbukire program imene amatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies. Mwina muli ndi mfunso zokhudza sukulu kapena zokhudza msonkhano umene ubwera mu August chaka chino, mukhoza kugwiritsa ntchito nambala 0 2 766 018. Kufikira nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri. Aimamu. Mwamuna. Ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri. Aimamu. Mwamuna. Ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani siyawa atate leloli. Muna kwa Sadamu ndi Hava kalelo. Muluzani siyawa atate leloli. Muna kwa Sadamu ndi Hava kalelo. Awiri. Aimamu.